Wewe ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ni wewe kimbilio letu Yesu. Tunakukimbilia wakati wa shida, tunakukimbilia hata wakati wa furaha. Yesu, ukatusaidia asubuhi ya leo, ukatusaidia masaa kama haya, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unastahili, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa, unastahili, unastahili. Ebeneza unaweza, Ebeneza unaweza, Ebeneza unaweza. Ewe ndiye muweza wa yote, ewe ndiye muweza wa yote. Msalabani ukasema imekwisha. Mateso ilikuishia pale, ulahana zilikuishia pale, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, ninakuita, ninakuabudu, ukaweze kutupigania asubuhi ya leo, ukapigania watu wako, ukapigania hata wanaosikiza sauti ya kwangu, waliongoja Jehova Shama. Ninakuomba ukawaponye waliotupiwa madhabahu za mangoja. Ninakuomba hizo madhabahu leo zikapasuke pasuke, zikabomoke bomoke, zikabomoke bomoke. Tunajenga madhabahu za uponyaji, tunajenga madhabahu za uponyaji. Tunakabata kila wingu yote ya mahuti, kila wingu zote za mahuti tunazikamata mateka, tunazikamata mateka, tunazikamata mateka. Hazina uwezo, hazina uwezo wala mamlaka, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, umetupa nguvu na mamlaka, umetupa nguvu na mamlaka, umetupa nguvu na mamlaka. Yesu, katusaidia, Yesu katupigania, Yesu katuhudumie, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa. Umeinuliwa juu Jehova, umeinuliwa juu mbinguni. Yesu, tunakuinua, tunakuinua, tunakutukuza, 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 tunakutukuza. My Father, my Redeemer, my Redeemer, my Redeemer. Mwokozi wetu naishi. Ewe ndiye umetukomboa, umetukomboa kupita kwa dhambi, umetukomboa kupita kwa dhambi, umetukomboa kupita kwa masengenyo, umetukomboa kupita kwa uzinzi. Yesu, ninakuita, ninakuabudu, ninakutukuza kwa hayo yote, ninakutukuza kwa nguvu zako, ninakutukuza kwa uweza wako. Jemedali wa vita ni wewe, jemedali Mungu mkubwa ni wewe. Yesu, ninakuita Jehova Shama. Haujawahi shindwa Jehova, haufananishi na kitu kingine, haulinganishi na kitu kingine. Ewe ndiye uliyeumba mbingu na nchi. Yesu, mahali pako hapa pa kutembea duniani, Jehova Shama, ni mahali pako pa kutembea duniani, ni mahali pako pa kuweka miguu. Yesu, katusaidie, Yesu katupiganie. Oh my Father, my Redeemer. Wengine wameibiwa nafsi zao, wengine wamekamatiwa anga za kwao. Ninaomba asubuhi ya leo Jehova Shama, waliokamatiwa anga za kwao, ukashiria roho wa Mungu, ukashiria msako mpya katika jina la Yesu Kristo. Waliokamatiwa anga, ninanena sasa kuashiliwa kwa. Waliokamatiwa ndoa, ninanena sasa kuashiliwa kwa. Ninanena kuashiliwa kwa ndoa, ninanena kuashiliwa kwa watoto katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, my Redeemer. Ewe ndiye mkombozi, ewe ndiye mulizi wa kweli. Yesu katulinde, Yesu katulinde, Yesu katulinde, Yesu katulinde, Yesu katulinde. Ninakuomba, ninakuita, ninakutukuza, ninakutukuza. Ewe ndiye Mungu mwenye uwezo. Oh my Father, oh my Redeemer, oh my Shama. Eloi, Eloi, Eloi. Mungu wetu, Mungu wetu. Jehova, usituache, usituache tuteseke, usituache kwenye majaribu. Yesu, usituache asubuhi ya leo, usimuache yule mama, usimuache yule mzee. Yesu, kamsaidie, Yesu kamponye. Huyo mama akona kansa, Yesu kamponye asubuhi ya leo. Oh my Father, my Redeemer. Wengine walikuwa na maploti, oh my Father, shetani akazihimba. Ninaomba asubuhi ya leo ukawaregeshe mali za kwao. Ninaomba asubuhi ya leo ukarengeshe ndoa ambazo ziliimbiwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ewe ndiye Mungu, ewe ndiye Mungu, ewe ndiye Mungu mwenye uwezo.
Ninakuita, ninakuita Yesu, ninakuita Yesu, ninakuita Yesu, ninakuita Yesu, ninakuabudu, ninakuabudu. Ukatutangulia kwenye safari, ukatutangulia kwenye safari, ukatutangulia kwenye mambo haya Yesu, katutangulia Yesu, katuhudumia. Oh my Father, my Redeemer. Wengine wamekataliwa na vitu, wengine wamekataliwa na ndoa, wengine wamekataliwa na mali. Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, chochote kimewakataa, chochote kimewakataa, ninaomba sasa asubuhi ya leo kikawakumbali katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, my Redeemer. Chochote kimewakataa, chochote kimewakataa. Wengine wamekataliwa na fedha, wengine wamekataliwa na ndoa, wengine wamekataliwa na mambo mazuri. Ninaomba asubuhi ya leo, chochote kimewakataa, chochote kimewakataa. Oh my Father, my Redeemer, kikaanza kuwakumbali, kikaanza kuwakumbali, kikaanza kuwakumbali katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye. Ewe ndiye Mungu mwenye uwezo, ewe ndiye Mungu asiyeshindwa. Umembariki Hana, Jehova Shama, ukawabariki watu wako. Umewabariki Jehova Shama, ulimbariki Hana na Samueli, ukambariki watu wako, ukambariki wa mama, ukawabariki wazee, ukabariki wanaotafuta kazi. Yesu, ninakuita, ninakuabudu, ukawasaidia watu wako, ukasaidia wanaotafuta kazi. Macho ya kwao ikafunguke, macho ya kwao ikafunguke, macho ya roho ikafunguke katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, ninakuita, Yesu, ninakuabudu, Yesu, ninakutukuza. Ukatusaidia, ukatusaidie kila madhabahu zote za mauti, kila madhabahu zote za mauti zinaotembea kwenye anga, zinaotembea kwenye ulimwengu wa roho, leo ninazikamata mateka, leo ninazikamata mateka, ninaziangusha, ninaziangusha. Oh my Father, my Redeemer, ninatangaza tutakufa, ninatangaza kuishi kwetu, ninatangaza kutangaza ukuu wa Bwana, ninatangaza kuishi kwetu, ninatangaza nguvu za Bwana, ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye. Yesu, katusaidie, Yesu katumbiganie, Yesu katuhudumie, Yesu katutunzie. Oh my Father, my Redeemer, watu wako Jehova Shama, wengine wameteseka, wengine wametupiwa madhabahu za madawa. Ninakuomba asubuhi ya leo, oh my Father, my Redeemer, kila madhabahu zote za mangoja, kila madhabahu zote za mangoja, Yesu kaziondoe, ukaondoe kila ndaruba, ukaondoe kila matatizo, ukaondoe kila fitina katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye. Kila roho zote za fitina, kila roho zote za mateso, ninakuomba asubuhi ya leo ukaziondoe Jehova. Kila madhabahu zote waliotengeneza akina babu zetu waliotengeneza za mateso, ninanena asubuhi ya leo, ninanena kupasuka kwao, ninanena kuboromoka kwao katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye. Kila maadui wetu wanaotufuata, ninanena kuangamia, ninanena kuangamia, ninanena kuangamia. Yesu, maadui wanaotufuata, wengine baba yangu, wengine tunawajua, wengine na tuwajue, ninaomba Jehova Shama, wataona tukibarikiwa, wataona Jehova ukituinua katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye. Yesu, ninakuita, ewe ndiye chemichemi ya maji ya uzima, ewe ndiye maji ya uzima, ewe ndiye maji ya uzima, ewe ndiye maji ya uzima. Wakati yule mwanamke aliyekutana nawe, Yesu akapata uzima, Yesu akapata uzima, Yesu akapata uzima, Yesu akapata uzima, Yesu akapata uzima. Yule mwanamke alipokutana wewe, Yesu akapata uzima katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye. Jehova tusaidie, Jehova tusaidie, Jehova tusaidie, Jehova Shama. Wengine Jehova wamekataliwa na nyota, wengine nyota zao zimeibiwa. Ninaomba siku ya leo kila nyota ambazo ziliibiwa zikaanze kuwakubali, zikaanze kuwakubali katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye. Jehova, Jehova Shama, Jehova, Jehova Jire, oh my Father, my Redeemer,
ridima, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Yesu tunakuinua, Yesu tunakuita, Yesu tunakutukuza. Yesu mwana wa Daudi, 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 Yesu mwana wa Daudi. Uko hapi asubuhi ya leo, uko hapi asubuhi ya leo. Watu wako usiwaache, usiwaache wakateseke. Yule mama usimuache, yule mama mjane usimuache. Yesu usimuache ateseke, usimuache ateseke. Oh my Father, my Redeemer. Wengine ni wangoja leo, Yesu ninaomba kila wangoja wakajitwike godoro lao na wakatembea sababu wamepona. Kila wangoja wote waliotupiwa madhabahu ya mangoja, ninaomba asubuhi ya leo wakajitwike godoro zao na wakaondoke katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ninakuita, oh my Father, my Redeemer, mkombozi, mkombozi. Unastahili, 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 unastahili. Yesu unastahili, oh my Father, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Yesu unastahili, Yesu unastahili, Yesu unastahili. Oh my Father, my Redeemer, oh my Father, tumekuja kama watoto wadogo. Yesu tumekuja tukuelezee, tumekuja Baba yangu kunena nawe, tumekuja Baba yangu tukakutane na nguvu zako, tumekuja Jehova Shama, tumekuja Yesu, tumekuja Jehova Jire. Oh mtakatifu, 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 mtakatifu ni wewe. Mtakatifu, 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 mtakatifu. Unastahili, unastahili, unastahili. Mtakatifu tunakuita mtakatifu. Mtakatifu ni wewe. Neema yako ikatembee, kimbali chako kijae mahali hapa, nguvu zako zikamiminike mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ninakuita, ninakuita, oh my Father. Yesu unastahili, Yesu unastahili, unastahili, oh my Father, Redeemer, mkombozi, mkombozi wetu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa Jehova Shama. Neema yako ikapite hapa, kimbali chako kikamiminike hapa, nguvu zako zikamiminike mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Unastahili, unastahili. Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili. Yesu unastahili, unastahili, unastahili kuabudiwa. Watu wako wanakuabudu, wazee kwa mama Jehova wamekusanyika kukuabudu, wamekusanyika watoto Jehova Jire. Wengine hata wajui kunena nawe Jehova, ninanena kashiria wingu ya kunena nawe. Wengine Baba yangu midomo zao zimefungwa na ibilisi. Ninakuita asubuhi ya leo, kila midomo zote zilizofungwa na ibilisi ninanena kufunguliwa kwao. Ninanena Baba yangu, ukaweke maneno, ukaweke maneno kwenye vinywa zao, ukaweke maneno za kunena nawe kwenye vinywa zao katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ewe ndiye Mungu, ewe ndiye uliyemuumba mwanadamu na kusudi kubwa la kumuumba mwanadamu Kristo. Ulimuumba kuabudu Yehova, ulimuumba kuabudu Jehova Shama. Yesu ninakuita, ninakuita, ukatutangulie kwenye safari, ukatutangulie kwenye safari. Oh my Father, my Redeemer, safari ni ngumu Baba yangu tusipokuwa na Roho. Oh Yesu tusaidie, Yesu wasaidie watu wako wako, Yesu wasaidie walokole, Yesu wasaidie hata watu wa Mathare. Oh my Father, Redeemer, Yesu ninakuita, Yesu ninakuita, Yesu ninakuita, ninakuita asubuhi ya leo, ninakuita asubuhi ya leo, ninakuita. Roho wako wakamiminike hapa, watu wako wakajazwe na Roho kama ile siku ya Pentekoste, wakajazwa na Roho na wakanena kwa lugha tofauti, wakanena kwa lugha tofauti. Yesu ninaomba siku ya leo ikafanyike kama hiyo siku ya Pentekoste, watu wako wakajazwa na Roho, watu wako wakajazwa na Roho,
watu wako wakajaze na Roho, wengine wakanene kwa neme, wengine wakanene kwa lugha tofauti tofauti. Yesu ninakuita, Yesu ninakuita, ninakuita jemendali, ninakuita, ninakuita. Ewe ndiye baba wa wajane, ewe ndiye baba wa yatima, ewe ndiye baba, ewe ndiye baba. Yesu ninakuita asubuhi ya leo. Yesu ninakuita masaa kama haya. Watu wako wanakutamani, wazee wanakutamani, vijana, wamama, kila mume Jehova, na kila kiumbe chote Jehova kinakutamani. Wanakuabudu, wanakuabudu. Wale wazee 24 wanakuabudu Jehova kule mbinguni, wanainama, wanainuka, wanaimba sana. Yesu asubuhi ya leo tukaunganike na wao tutakapokuwa tunakuabudu, tukaunganike na hao wazee 24. Yesu ninaomba asubuhi ya leo, ninaomba hata siku ya leo Jehova Shama ukatazazamu kwa ajili yasi, ukacheke kwa ajili ya maisha yetu, na ninaamini utakapokuona sheka watu wako utawabariki. Utabariki yule mama, utabariki yule mzee, yule kijana utambariki. Yesu ninakuita, ninakuabudu, na ufalme wako nafananisha kama watoto wadogo. Yesu ninakuita asubuhi, Yesu ninakuita, ninakuita, Yesu ninakuita, ninakuita, Yesu ninakuita, ninakuita. Watu wako wanakutamani, watu wako wanakutamani, wamama wanakutamani, vijana. Oh my Father Redeemer, na wanaosikia sauti yangu Baba yangu wakajaza na Roho, wanaosikia sauti yangu Jehova Shama wakagusa mara tena, wanaosikia sauti Jehova Shama waliongoja, ninaomba uponyaji kwao, ninaomba uponyaji kwao, ninaomba uponyaji kwao. Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, Yesu, Yesu, Yesu mwana wa Mungu, Yesu, Yesu ninakuita, ninakuita, ninakuita. Yesu ninakuita, ninakuita. Yesu ninakuita, ninakuita. Asante, asante Jehova Shama, asante kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa nguvu za kwako. Sakata sida makase pete libararusa. Holy Master, King of Kings, I glorify your holy name. Ninaliabudu lile jina lako, jina lako ninalitukuza. Mtakatifu, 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 watakatifu, mtakatifu, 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 usaka tatata, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Neema yako ukaiashiria mahali hapa. Yesu mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. You are the holy, you are the holy, you are the holy, you are the only one, you are the only one, Holy Master Jesus. Ewe ndiye mtakatifu, mtakatifu, ewe ndiye mtakatifu pekee Jehova Shama. Yesu tunakuita, Roho Mtakatifu wako akashuke, akashuke, watu wako wakajaza na Roho, watu wako wakapepe na kivuli cha Roho, katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuita, ninakuita, ninaharibu kila ngome zote, madhabahu zote za giza waliotengeneza wakati tulilala. Ninakuja kujiharibu kwenye uwezo wa Roho, ninaziharibu sababu umetupa nguvu na mamlaka za kuharibu na kujenga tena mpya. Na ninajenga madhabahu ya Bwana, ninajenga nguvu za Bwana, ninajenga sasa kusudi la Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ninakuita, ninakuabudu, ninasema hakuna mwingine kama wewe. Yesu ninakuita, ninakuita. Asante, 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 asante. Usaka papisi tipilila. Holy, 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 holy. Zaka pasisi pisa. Rimanti saka patanila. Holy Master, King of Kings, just take us to another level. Yesu tupeleke kwenye kiwango kingine, tupeleke kwenye hanga ingine. Yesu tupeleke kwenye
kusudi mwingine, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukatusaidie, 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 ukatusaidie. Watu wako ukawasaidie, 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 watu wako ukawasaidie. Ninakuita, ninakuita Jehova, ukatusaidie, ukatusaidie kwenye safari hii, ukatusaidia kwenye mambo haya, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unastahili kuabudiwa, unastahili sakabateshindilia rihandi saka mananusulila. Yesu unastahili, unaweza yote. Ewe ndiye muweza wa yote. Pale msalabani ukasema yote imekwisha, msalabani ukasema na imekwisha. Usaka tapatilima sataporilia rihandi masai katafira manazatuta. Holy Master, King of Kings, just hear our prayers today. Yesu ukasikiza sala zetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukanene nasi Jehova Jemedari, ukanene nasi, ukanene nasi, ukanene nasi asubuhi ya leo, ukanene nasi masaa kama haya, ukanene nasi Jehova, Jehova ukanene, ukanene, ukanene. Yesu katenga sikio lako Jehova Shama, ukanene nasi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuita, ninakuabudu, ninalitukuza lile jina la mwanao Yesu Kristo. Unastahili, unastahili, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa. Tunakuabudu Yesu, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu na kushukuru kwa matendo yako, tunakushukuru kwa uwezo wako, tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru Jehova Shama. Yesu tunakushukuru, umetenda mambo makubwa, umetenda mambo ya kibinafsi, umetenda mambo ya kipekee katika jina la Yesu Kristo. Isipokuwa Jehova uko upande wetu, maadui angetuangamiza. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuita asubuhi ya leo Jehova Shama, ukakuwa upande wetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na chochote ambacho amepanga kwenye giza, Yesu ninaomba ukaletea kwenye mwangaza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Chochote amepanga kwenye giza, ninaomba Jehova Shama ukatufunulie kwenye mwangaza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na chochote shetani na maadui zake wamepanga, Yesu ninaomba ukatuletee kwenye mwangaza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ninakuita, ninakuabudu Yesu, ukatumbebe kwenye hanga ingine, ukatupeleke kwenye hanga ingine katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ukatuinue na ukatubariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Oh my Father, my Redeemer, Yesu ninakuita, ninakuita, usituache, usituache Baba yangu, usituache tukatusikia mahali hapa, usituache tukatusikia duniani, ukakuwe kwenye upande wetu, ukakuwe kwenye sehemu yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ninakuita, ninakuita Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, ninakuita, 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 usituache tukateseke, usituache Baba yangu maadui akatumeze, usituache Baba yangu maadui akatumeze, usituache Baba yangu watu wakatupige kwenye mawe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ninakuita, ninakutukuza, wewe ndiye Mungu mwenye uwezo, ulimbariki Ibrahimu Jehova Shama, ninaomba ukanibariki hata watu wako, ninaomba ukabariki wa mama wa huduma hii, ninaomba hata ukabariki wazee kwa vijana, ninaomba hata ukabariki watu wote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na maadui wetu Jehova Shama ukabariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ninakuomba asubuhi ya leo, unapotembelea wengine Jehova Shama, usitusahau tuko hapa Mathare. Potembelea wengine, usitusahau tuko hapa Mathare katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuita, ninakuabudu, ninakutukuza, ninanyenyekea chini ya miguu zako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ninakuabudu, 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 ninakuabudu. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuza Yesu, unastahili, unastahili Yesu, unastahili, unastahili Yesu, unastahili, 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 unastahili
Unastahili, unastahili Yesu, unastahili, unastahili Yesu, unastahili, unastahili, unastahili. Baba, wazee 24 kule mbinguni wanasema unastahili, wanasema unastahili, na hapa duniani kokote Jehova tunasema unastahili. Unastahili kuabudiwa Jehova Shama, unastahili kuabudiwa Jehova Shama, unastahili, unastahili. Ninakuita, ninakuita jementali wa vita, jementali wa vita, jementali wa vita. Wewe ndiye Mungu wa miujiza, wewe ndiye Mungu. Yesu, ukatembea na Enoko, ukatembea na Elija, Jehova Shama. Wewe ndiye uliyekuwa na kina Paulo, Jehova Kristo. Ninakuita Jehova Shama, ukatembea nasi, ukatuhudumia, ukanene nasi hata kwenye ndoto, ukanene nasi hata kwenye neno lako, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Oh my Father, my Redeemer, na kila kitu chochote ambacho kinaweza kututenganisha na uwezo wako Yesu, ninakiondoa asubuhi ya leo, ninakiondoa masaa kama haya katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ewe ndiye Mungu mwenye uwezo, ewe ndiye msaada wetu, ewe ndiye kimbilio letu. Yesu, ninakuita Yesu, ninakuinua, ninakuinua, ninasema unastahili, ninasema unaweza. Mwenye uwezo ni wewe, mwenye uwezo, mwenye uwezo ni wewe. Oh my Father, my Father, my Father, baba yangu, baba yangu, baba yangu. Yesu, ninakuita, usituache. Eloi, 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 usituache. Eloi, Eloi, usituache, na usiwaache watu wako, usiwaache watu wako baba yangu, usimwache yule mzee akateseke, usimwache yule mzee akaibike, usimwache yule mama na ndoa lake akaibike, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kuna watu wanaowinda maisha yake, wengine wanaowinda maisha na shetani, wengine wanaowinda maisha na maanusa, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Chochote ambacho shetani amepanda kwenye giza, leo hii tunakipangua, leo hii tunakipangua, leo hii tunakipangua, leo hii tunakipangua, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa Yesu. Yesu, ninakuita, ninakuabudu. Uwezo wako ukakuwe juu yetu, uwezo wako ukakuwe juu yetu, upako ukaongezeke maradufu, upako ukaongezeke maradufu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuita, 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 ninakuita Yesu, ninakuita, ninakuita Yesu, ninakuita, ninakuita, ninakuinua, ninakuinua. Ninasema unastahili Jehova Shama, ninasema unastahili Jehova Lukma, unastahili Ebeneza, unastahili kuabudiwa. Chochote waliandika baba yangu, wakaandika ya kwamba tutaishi mwaka huu, nasi tunaandika ya kwamba tutaishi, nasi tunaandika ya kwamba tutasonga, nasi tunaandika ya kwamba tunang'aa, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wakatangaza wakati sisi tulilala Jehova, nasi tumekuja kutangaza wakati walilala Jehova, nasi tuliamuka, na tunaandika ya kwamba tutasonga, tunaandika ya kwamba tutainuliwa, tunaandika ya kwamba tutang'aa, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kinga nyota zetu zote walizozikamata, tunawatumia moto wa Roho Mtakatifu wa Mungu, wakapigwa na umeme wa Masia, wakaashiria nyota zetu, wakaashiria nyota zetu, wakaashiria nyota zetu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, ninakuita, ninakuabudu, ninakutukuza, ninasema unastahili, ninasema na hakuna mwingine kama wewe, wa kuabudiwa ni wewe Yesu. Ninatangaza nguvu zako, ninatangaza neema yako mahali hapa, ninatangaza uwepo wako mahali hapa, ninatangaza watu kufunguliwa mahali hapa, ninatangaza viwete kutembea mahali hapa, ninatangaza viziwi kusikia mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, ninakuita, ninakuabudu. Ewe ndiye Mungu mwenye uwezo na mamlaka yote. Jehova Shama, ulitupea mamlaka na nguvu, ulitupea mamlaka na nguvu wakati tulikuwa watoto wako, wakati
wakati ulifanyika watoto wako. Yesu ulitupa nguvu na mamlaka. Oh my Father, my Redeemer, na kila nguvu zote tupea. Ninaomba asubuhi ya leo Jehova Shama, ninaomba siku ya leo Jehova Jire, zikafanye kazi kwenye maisha yetu, zikafanye kazi kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ninakuita, ninakuabudu. Yesu ninakutukuza, ninasema wakuabudiwa ni wewe Jehova Jire, wakutukuza ni wewe Jementali. Oh my Father, my Redeemer, my God, I worship you, King of Kings. I worship you, glory belongs to you, King. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa Jehova. Yesu ninatetemesha kila mizimu zote, kila mizimu zote za wanganga, kila mizimu zote za wachawi, ninazitetemesha katika jina la Yesu Kristo. Ninazitetemesha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila ngano zote waliweka wakati walitukunyisha anga, wakati walitukunyisha madhabahu za giza, wakati walitukunyisha ndama, leo ninazibomoa, leo ninazibomoa, leo ninazibomoa. Wakatuwekea ngano hata za ndama, wakatuwekea hata ngano za chakula, leo ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ninabomoa kila madhabahu, ninabomoa kila ngano zote, ninabomoa kila uchawi wote, ninabomoa kila laana yote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu katupiganie katika jina la Yesu, ukatuhudumie Jehova Shama, ukatuhudumie mtakatifu wa takatifu, ukatuhudumie mfalme wa falme, ukatuhudumie Jehova Jire, ukatuhudumie Nisi, ukatuhudumie. Ewe ndiye tunayetaka, ewe ndiye tunayetafuta, ewe ndiye tunayekukimbilia. Yesu katuongoze kwenye safari, ukatuongoze kwenye mambo haya, ukatuongoze kwenye hanga hii, ukatuongoze kwenye dunia hii, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuita, ninakuabudu, ninakukimbilia Jehova Shama, ninakukimbilia mtakatifu takatifu. Unastahili, unastahili. Ninakuinua, ninakuinua, ninasema na hakuna mwingine kama wewe. Si wa kuabudiwa masaa haya asubuhi ni wewe, wa kuabudiwa masaa kama haya, wa kuinuliwa masaa kama haya, wa kutukuza masaa kama haya. Yesu ninasema na hakuna mwingine kama wewe, wa kuinuliwa Jehova ni wewe. Ndiposa tumekuja kukuinua, ndiposa tumekuja kukuabudu, ndiposa tumekuja kukutukuza. Unastahili Jehova Shama, unastahili Jehova Lukma. Wewe ndiye Mungu mwenye uwezo, wewe ndiye Mungu mwenye utukufu. Yesu katusaidia katika jina la Yesu Kristo, ukatutangulia kwenye safari, ukatutangulia hata kwenye ndoa zetu, ukatutangulia hata kwenye boma zetu, ukatutangulia hata kwenye watoto wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na shetani anataka kutumaliza. Yesu ninakuita, ninakuita, ninakuabudu, ninakuabudu. Ninasema na hakuna mwingine kama wewe, wa kuabudiwa ni wewe Jementali, wa kupewa sifa ni wewe mtakatifu. Ninakupa sifa zote ni zako, ninakupa uwezo wote ni wako. Nimekuja kukuabudu sababu unastahili, nimekuja kukupa sifa sababu unastahili. Yesu ninasema na hakuna mwingine kama wewe. Oh my Father, my Redeemer, ninakuita asubuhi ya leo, ninakuita masaa kama haya, ninakuita masaa haya asubuhi. Yesu ninakutukuza sababu unastahili. Na Yohana na Jehova walikuwa na masaa ya kusali. Yesu tumekuja mahali hapa kukuabudu, tumekuja mahali hapa kukutukuza. Yesu Jehova Shama katusaidie, Jehova Jire katusaidie, Jehova Nisi katusaidie, Jehova Lukma katusaidie. Watu wako Baba yangu wamebebesha mizigo mizito, ukawasaidia asubuhi ya leo, ukawasaidia masaa kama haya, ukawasaidia saa kama hili. Yesu ninakuita Jehova Jire, ninakuita Jehova Shama, ninakuita Jehova Lukma. Ewe ndiye Mungu mwenye uwezo, ewe ndiye Mungu asiyeshinda. Ukatutangulia kwenye safari,
ukatutangulia hata kwenye barabara zetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila mitengo zote ambayo umetuwekea leo hii tunaziondoa, tunaondoa kila mitengo zote, tunaondoa kila mitengo zote, kila madhabahu zote za giza, kila nguvu zote za uwezo wa Roho Mtakatifu. Leo tunaashiria Roho wa Mungu, leo tunaashiria Roho wa Mungu, tunaashiria Roho wa Bwana akalambe kila nguvu zote za giza, akalambe kila nguvu zote za giza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, ninakuita, ninakuabudu. Kila madhabahu zote za giza zikalambe na Roho wa Bwana, zikalambe na Roho wa Bwana, zikalambe na Roho wa Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, ninakuita, ninakuabudu. Ninasema na hakuna mwingine kama wewe. Ukatusaidie, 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 ukatupiganie, ukatupiganie. Yesu, ukatupiganie angalau tukapate kuona wokovu. Wokovu wetu Baba yangu umetupa bure. Yesu, umetupa wokovu bure. Yesu, tukaungaramikie. Yesu, ukatusaidie shetani asije akaja katuiba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, ninakuomba asubuhi ya leo, oh my Father, my Redeemer, ninakuomba shetani asiwe na uwezo wa kuhima akili zetu, asiwe na uwezo wa kuhima nafsi zetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunamumaliza mnyara, tunamumaliza nguvu, tunamumaliza uwezo wake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, ninakuita. Yesu, ninakuabudu. Ninasema unastahili, ninasema unaweza, ninasema na hakuna mwingine kama wewe. Wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye msaada wa kwetu. Msaada unatoka kwako, msaada unatoka kwako Masia, msaada unatoka kwako Jementali. Oh my Father, my Redeemer. Yesu, tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, tusaidie. Watu wako wasaidie, watu wako wasaidie. Oh my Father, my Redeemer. Wengine wameteseka Jehova Jire, wengine wamekunyishwa damu na nguvu za giza. Ninaomba asubuhi ya leo, chochote ambacho kimekamatwa, chochote ambacho kimekamatwa, ninanena kuashiliwa sasa, ninanena kuashiliwa mpya, ninanena kuashiliwa mpya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, katusaidie, Yesu katupiganie Jehova Jire. Oh my Father, my Father, Redeemer, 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 mkombozi wetu, mkombozi. Ewe ndio unaishi siku zote za maisha yetu Jehova Shama, ukatupiganie Jehova. Oh my Father, my Redeemer, sio kwa nguvu wala uwezo wetu, bali ni kwa Roho wa Mungu. Yesu, Roho wako akakae ndani yasi, Roho wako akakae ndani yasi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh my Father, my Redeemer, ninakuita, ninakuita. Yesu, ninakuita, ninakuita. Yesu, ninakuita, ninakuita. Neema yako na breakthrough yako ikashuke hapa. Oh my Father, my Redeemer, watu wako wakajazwa na uwezo, watu wako wakajazwa na uwezo wa maombi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuita, ninakuita, ninakutukuza, ninakutukuza, ninakuheshimu, ninakuheshima. Ninasema na hakuna mwingine kama wewe. Neema yako ikatiririke hapa, nguvu zako zikatiririke hapa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuita, ninakuita. Wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye msaada wetu. Chochote na mkubwa wa giza, chochote na mkuu wa giza ana uwezo katika jina la Yesu Kristo. Ewe mkuu wa Bwana, leo tunakukamata mateka, leo tunakukamata mateka, tunakuweka chini ya nyayo zetu, tunakuweka chini ya nyayo zetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.